duduk. Hip hip hip. Di video kali ini sesuai dengan judul di bawah. Nih aku mau buka. Aku bakal buka ini, aku balik dua ini. Tapi kayaknya aku bakal buka yang ini dulu ya. Ini BT21 surprise dan ini squishy surprise. Oke, langsung aja kita buka. Oke, bagian muka ini ada tulisan common, rare, epic, super epic. Dan ini ada bacaan, dan ini ada peringatannya, dan ini ya mana ini, dan ini bawah belakang. Ini katanya kita harus cekik gitu kan, di sini juga cekik. Oke, siap kalian? Deng. Aku deg-degan guys. Oh, langsung kebuka guys. OMG guys. Dia punya 3 kemasan dalam 1 bungkus. Kita ambil gunting dulu ya. Oke guys, kita ambil 1 bungkus pertama. Gede. Ini kenapa ada 2 ya? Ini ada tulisan squishy surprise dan ininya ada 2. Mungkin dia salah cetak kali ya, karena kalau di tengah kan squishy-nya bakal robek. Jadi di atas aja ya kita buka. Bagian muka, bagian belakang saja ya kita buka. OMG guys. Apakah isinya? OMG. Donat. Terus ada bacaan ini. Ini rare warna orange. Ini donat ya guys. Oke, ini enggak tepat. Donat. Dapat donat. Tapi suka? Bagus kan? Awas bagus. Bagian belakang kayak ada ping-pinginnya gitu. Oke, ini untukmu. Oke, kita ke kemasan selanjutnya. Ada 2 kemasan lagi. Ini yang kecil. Ini nggak ada tulisan squishy surprise-nya. Ada kelihatan sedikit. Ya udah, saja kita buka. Adik, ngapain? Buka. Lihat guys, takut kena squishy-nya. OMG. Ini semangka. Kita dapet. Oh my god. Baru bungkusan yang kedua. Kita sudah dapat super epic. Oh my god. Oke. Semangka. Ayo. Tidak anakmu. Ini yang semangka. Tapi dia udah crack sih. Tapi dia slow. Karena aku suka. This is for you. Ke bungkusan yang terakhir. Ya. Balik saya. Ini bungkusan paling gede. Begede. Ini bungkusan paling gede ya. Tangan aku. Langsung aja kita buka. Aku deg-degan guys, takut kena squishy-nya. Ada kertas lagi ternyata. Kayaknya ada udah. Kita dapat yang common, nggak apa-apa ya. Yang kita dapat common karena udah yang super epic tadi 1. Ini apaan? Angin. Bagus banget. Dia super slow. Aku suka sama dia. Oke, bye-bye. Guys, ini super slow. Aku suka sama dia. Oke, mungkin segini dulu video dari aku. Thank you. Jangan lupa untuk diklik like, comment, share, and subscribe. Next video aku bakal ngebuka ini. Kalian tungguin aja ya. Bye semua.